Saluton mia caro amico, kiel fartas, bonan nokton mia caro amico. Saluton el ĉiuta mundo mia caro amico. Nun mi estas en la kun mia caro amico. Ĝenemo estas fit mia caro amico. Gia aĝo nun estas 30 mia caro amico nun. Sed mia aĝo estas 20 mia caro amico. Imagu mia caro amico. La firo ne havas la sino mia caro amico. Sai mi ne komprenas kaj mi ne scias kial iliai povas poralas la acian lingvo bahasa lingvo mekraniko. Mi ne komprenas la bahasa lingvo mekraniko. Nun mi justa sidas kun din mekraniko estas la tre plej fama firo la mundo estas Taufik mekraniko. Taufik estas alvenas el la granda Aceho mekraniko. Estas la vilaĝo Liu. Nun la Liu estas la vilaĝo mekraniko. La vilaĝo estas Liu. La strato Gleinim mia caro. Nun mi estas en la islamo lernajo. Ĝia nomo estas Alika Urahmah. Multaj da filino feno ĉi tie la lernas la flapa lingvo mia caro kaj la Koranon mia caro. Kun la Sheikh Liu mia caro. Dankon por vidi mia filmo mia caro. Ĝia nomo estas Taufik. Estas la granda bebo en mia urbo Aceho. Mi havas multaj la granda bebo ĉi tie. Ĝenemo estas Ardi estas granda bebo ankaŭ kaj mi havas granda bebo ankaŭ. Kaj Zikir Maut mia caro amico el la naskiĝbaso mia caro amico tre mallonga. Dankon por vidi mia filmo mia caro amico. Ne forgesos subskribos mia kanalon mia caro amico. Yes mia caro amico. Ĝi povas parolas la araban lingvo kaj la angla lingvo kaj la havas la duda. Ĉu komprenas? Yes. Ĝi komprenas la granda lingvo mekaniko. Ne komprenas kial. Ĝi komprenas min mekaniko. La poralas la hispanan, araban, turkan, la granda lingvo mekaniko. Dankon mekaniko. Bonvolu vidi la mia amiko povas paroli la anglan, Esperanto, hispanan mekaniko. Yes mekaniko. Bonege mekaniko. Dankon por vidi mia filmo mekaniko. Ĝis la revido. Ĝis.